Le muknal tu'ux ts'a'ab u wíinklil Jesuse' jóochkab. Tu yóox k'iin úuchik u kíimil ti' cruze' ka'ap'éet kuxlaj ich kimeno'ob. Kuxa'an, bejla'e' u k'áat okol ta kuxtal. Leti'e' tu ya'alaj: Teen ka'ap'éet kuxtal yéetel le kuxtalo'. Máax ku yoksik yóol ti' tene' kex kimene' bíin kuxlak. Óoli' 2000 ja'abo'ob ts'o'okok máano'ob, ka'ap'éet kuxlajik Jesús ichil kimeno'ob. Bejla'e' kuxa'an nojoch muk' óol ku páajtal u péeksik yóok'ol kaab. Ajawo'ob ka'anal na'ato'ob taalo'ob, bejla'e' ts'o'ok u ka'a bino'ob. Ba'ale' Jesuse' kuxa'an tak bejla'e'. Leti'e' nojoch mina'an u jeel je'el bix leti'e', síijike' jak' óol. Bibliae' ku ya'alik to'on síij ti' sujuy María. Jak' óol kuxlajik yóok'ol kaab, ila' ma' lu'umkabili', leti'e' kili'ich kuxlajik, ma' jk'ebanchaji', ma' yanchaj máax beetik nukuch máaktsilo'ob je'el bix tu beetaje'. Tu ye'esaj yaabilaj yéetel sa'asaj si'ipil. Jump'éel túumben kuxtal uti'al tuláakal máak k k'amik bey u ajtoksajile'. Ku ts'ik túumben alab óolal yéetel jump'éel ts'íibolil túumben kuxtal. Je'el tu'ux ku k'uchul u péektsilile' túumben u p'atik tuláakal ba'al. U kíimil Jesús ti' cruz nojoch ba'al, ts'o'ok u máan 2 ja'abo'ob. Junab k'uj tu túuxtaj Jesús yóok'ol kaab u juntúulili' paal uti'al ka kíimsa'ak tu yo'olal u si'ipil tuláakal wíinik. Kíim ta wo'olal, u ka'ap'éet kuxtale' jak' óol. Tu yóoxp'éel k'iin kíimike' úuch jump'éel nojoch ba'al. Jesuse' ka'ap'éet kuxlaj ich kimeno'ob. U síijil, u kuxtal, u kíimil yéetel u ka'ap'éet kuxtale' ku ya'aliko'obe' Jesuse' u paal junab k'uj. U toksajil tuláakal wíinik. Jach jaaj, le Jesucristo kuxa'an bejla'e'. U k'áat okol ta kuxtal. Ku sa'asik a k'eebano'ob yéetel ku ts'ik teech páajtalil jump'éel chuka'an kuxtal u'uy u t'aano'ob. Ko'otene'ex tin wiknal tuláakale'ex a'ala'akuuche'ex, teen bin in ts'áa te'ex je'elel. Teen le bejo', le jaajo' yéetel le kuxtalo'. Chéen tin wo'olal bíin k'uchuke'ex tu yiknal in taata. Bibliae' ku ya'alik tumen tuláakal wíinik k'ebanchaji' náachan yanilo'ob ti' u nojbe'enil Yuum K'uj. Tumen u bo'olal k'ebaane' kíimil, ba'ale' u si'ibal Yuum K'uje' kuxtal mina'an u xuul tu yo'olal k Yuumtsil Jesucristo. Le ka kíim Jesús tu bo'otaj yéetel u muk'yaje' tuláakal a si'ipilo'ob. Ma' a p'atik sáamal, ts'áa ta wóol bejla'e' a wokol ti' le kuxtalo'. Ilej, táan in t'aan tu joolnaj. Wa yaan wa máax ku yu'ubik in t'aan ku je'ik ten u joolnaje', tene' kin wokol tu yotoch. Uti'al ka wu'uy ta kuxtal u yaakunaj, k'am ta kuxtal mantats', unaj a k'amik ti' Yuum K'uj u sa'asaj si'ipilil k'ebaano'ob. Ka wa'alik ti' ka okok ta kuxtal tu yo'olal a woksaj óolal. Wa leti' u ts'íibolal a puksi'ik'ale' ku páajtal a beetik payalchi'il oksaj óolal ti' Yuumtsil Jesucristo. Je'el u yokol ta puksi'ik'ale'. Lela' jump'éel payalchi' ku ya'alik teech ka beetej. Jesucristo, k'a'abéetech ten, níib óolal tu yo'olal kíimikech ti' cruz tu yo'olal in k'eebano'ob. Kin je'ik teech in puksi'ik'al, kin k'amikech bey in ajtoksajil yéetel in Yuumtsil. Ma' cha'ik in beetik ba'ax ma' k'áat techi'i'. Bey ka beyak. Wa yéetel u ts'íibolal a puksi'ik'al ta beetaj le payalchi'o', beet le payalchi'a' tu'ux mixba'al ki' u ba'al u juum. A'al je'el bix kin in wa'alik techa'. Yuumtsil Jesucristo, k'a'abéetech ten. Níib óolal tu yo'olal kíimikech ti' cruz tu yo'olal in k'eebano'ob. Kin k'amikech bey in ajtoksajil, bey in yuumtsil. Nu'ukt in kuxtal. Beeten je'el bix a k'áat ka beyakene'. Bey ka beyak. Bey ts'o'ok a payalchi'tik le k'áat óolala', kin k'áat óoltik teech ka wa'al ti' Jesucristo ka okok ta kuxtal. Ts'áa ta wóol. Je' u yokole', tumen leti'e' u ya'almaj je' u beetike'. Beyo' je' u páajtal a wa'alik tu jaajil sa'atsa'an tuláakal a k'eebano'obe'. Juntúulech u paal Yuum K'uj, ku yáantikech kuxtal mina'an u xuul. Wa k'áat a wu'uy yaan teech chuka'an kuxtal le tu ya'alaj u ts'íik teech Cristo, kaxant ba'ax ki'ichkelem uti'al a kuxtal ikil a xokik sáansamal u kili'ich t'aan. Much'aba yéetel le máaxo'ob u yaabiltmajo'obo' yéetel ku payalchi'tiko'obo', tsayaba tu paacho'ob. Je' u ts'íik teech jats'uts séeb chi'ob. Mix bik'in bin in p'ate'ex, mix bik'in bin in tu'ubse'ex. Bin yanaken mantats' ta wéetele'ex tak tu xuul yóok'ol kaab.